Aw khajani takote bukusang puilauno narokno jotono hajagiri ni bele bele kha kaham yafaro iko chungbasini nogo hajagiri mataira na bagai posat jual lai tongo naikel apel guru ja nang sung belai khetong tholaijak tini joto nogo no hajagiri matai ba lokhi puja roi tonglayo sini tipra rokbo tongonio emokhani ama posas namlai tonglayo te kisa tongkhe jungbo matani bai jual laijak nogo tong tholaijak matai rana bagai abo khe sini nogni matai sini hajagiri ni ba lokhi puja matai bok munduk sabai jung ko mai mura nagai heba sini nairkel rok rijak goto sini tipra niyomo haikeno lokhi puja ba hajagiri matai jung palago palak jai tong posat bo rijak o jaga no nugui manna aba khani nogni hajagiri matai khajai takote busang abo khe sini tipra rokni sri sitini niyom ba jung haikeno raidaba choli phaio jung lokhi puja phaikhe sini ama lokhi no kaisa kebo khe tok kebo khe ba pun kebo khe ba abo o jaga ratharoi jung taiриgo abo kheno sini tipra rokni niyom abo singbo tabuk tok ratharoi no sini ama lokhi no lamso khanaro nugna hello hajagiri ni lamsa komutar ro bai khanawa posa chai tonglayo ini nongni matai ro ini nongni bila ini nongni sampai khe para beres sini salai sini ba para ron koi salai sini my favorite dan posat naga deta ya ayo ke sini aku sini matai ane nongni matai ama hajagiri ba ta kisa tongai para beres sini puila nije nongni salai gala so narokbo o hajagiri ao tong tholai tongna para belelai salai tongna posatro so enjoy khailadi tanarok anio hajagiri ni blog no naina tapokte subscribe khlai ani channel no tai katal video naina bagai bell icon sinna tapok